Pathen hung dilsun tin, maicham insung miten hung vedoh tauvin, ajeh neina hamphatna phatthei boh achan theina dingin, hung kalsong sopi u le naote ho jouse toh, ama dingin lunggil jeh a taona jong ana nei u hitin, taona ana nei u hite. Nunga Chethin Khongsai, na kim neina a, Pakai Pathen in phatthei naboh hen. Chule naching jing hen. Pakai in nachunga amai vahsal jing hen. Chule nalungset jing hen. Pakai in nachungchang hung ve jing hen lang, chamna nape jing tahen. Van le leiset hin sema, keiho jouse eisem uva, kahung kot nau, kakile kitna dingu kapau deitah Pathen. Na phattheibohna kidang tah chanu, tunu, tuni chan chana ahung penna kipat a nangin phattheibohna nahin peh a, naosen a kona, chapang hinkho hin man a, chapang a kona, nungah hinkho hin man a, tua, jinei chanei theina dinga, mi nu dinmun la thei ta dinga hinkho nahin peh a, tuna jong, insung mite, ko insung mite ho, Pakai nangma lhadoh thei, thei dinga, hitobang phat hoitah, phat loupi tah, phat mantam tah neipeh ho jeh in, nanga kipa thu seiyin, thangvahna sangpen nangma kapen ahi. Phattheibohna kachang uvin, atahsa hinkho nangin nahin chingin, venbitna jong nahin pe, tahsa lama jong damna nahin pe, lhagao lama damna nahin pe. O, sama, lolhing lou tamtah um. Hijongle na phattheibohna jal a kachanu, katunu uvin. Hitobang, tuna hiche muna kahin lhah u hi. Ajeh neina a, phattheina chamkim nangin pe. Cha le nao a nangin phattheiboh, Pakai nangma in chen in se. Na lhagao thilbol theina dihtah in Pakai nangma na insung hin vetpi jing a. Lhasam nanei teng le Pakai nangma nahu ding le akai ding le kithopi ding kichat louva nakoipi ding jong kahin taopi. Setna lha ding teng jongle Pakai nangma naveng dingin. Loi le gol pha pha Pakai nangma napeh a. Setna lhu lou hela hinkho man theina dingin jong, nangin panpi dingin jong katao. Chuteng le atohna lam lam jousea nangin phattheiboh a. Athuseina, lasana, akimanchahna jousea nangin phattheiboh a. Inchen a insemna dinga hin Pakai nangma, nangin phattheiboh jing a. Anatohna lam lam jousea Pakai na phattheiboh hin luidoh tahen. Pakai, hiche maicham hi nangin phattheiboh. Lungleng peh in. Ijeh a maicham sem u hi, mihem kahi, kalhinlel nau, kaset nau, kalhasam nau um khah le, Pakai nei ngaidam ding jong nangma khut a kahung kilhon ahi. Chule ka maicham u hin, thithem a dinga damthei phattheina chan a, inchen a simna dinga ngaicha ho jouse nangin napeh a, lolhinna, chanu chapa, hingsetna, chule ate amou, ijakai, kilungset toh tah kihomtho tah hinkho man theina ding uvin. Na thilbol theina lhagao chun, hiche maicham a hin Pakai nangman phattheibohna thalheng gimnamtui tah nahin sanpeh nangma khut a kahin lhon ahi. Pakai, na loupina, nangma akimvel a nangin umpi jing a, na loupina hi ama koma kamudoh thei kitna ding uvin, na loupina hin mangcha jing tan ti a. Tunia na sohhat lou tah lhasam tah le, kachanu katunu hi, na phattheibohna kahin ngaicha uva, lolhing tah na loupina chan theina dinga, thangvahna nangma kahin peh a phattheina thalhengset hin pe dingin, achungnung pen ka Pakai u deitah Nazareth Jesu minin kahung tauve. Certificate ho, chuteng le khutsehna lekha hi kahin pedoh ding ahi. Christa sopi deitah te ho, tuni nisim 23 October 2019, Wednesday ni tuni hin, nungah Hoineithem alias Thempi Khongsai hi Gollhang Sehmitthang Longbum toh kicheng a, aji hiding in, Pakai thacha Reverend Ngunkhopao, Central Church, Salem Village, Support Mena, Pastor in. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina pedohna kanei tan ahi. Pathen in phatthei na lhing, lhingset boh tahen lang. Hijeh chun tohkhompi Pakai thacha Deacon pu in, tua kipatna hi nungah Hainei Theng hi kichenna theng, Pakai mina khutsuina aum tokah dinga, nangho houbung khut a hi mopohna jouse kahin pedoh toh kilhonin, seiphatna lekha le amin theng jong hi nangma khut a kahin pedoh tan ahi. Tohkhompi Deacon pu in, chu jouse lahpeh diuvin Pakai min kahin temme. Chutoh kilhonin, mo ding a pi chibai le san. Phat chomcha phattheina ithum kit nau, kei phat chomcha kahin tin, tuin aban a kahin phat.